Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Mi ta ekstendé invitashon di e programa unda ku nos ta bai ta atendiendo un tema sigur sumamente al caso pa loke ta mundu henter. Nos ta mirando e siman aki tabata un siman hopi volátil. Nos ta usa ekspreshonnan ku ta wòrdu usá na Wall Street. Situashon hopi volátil ariba nivel mundial. Kiko ta pasando i realmente na unda e mundu finansiero ta apuntando na bai? Nos ta bai ta tratando esaki segun e programa sigui desaroyá. Pero mi kier promé ku esei nos ta bai sigui, nos ta bai un rato na Hospital San Juan de Dios. Nos ta bai skucha Dòkter Manuel Alvarado ku e proyekto pa por operá un grupo di muchanan ku mester di atenshon médiko. Ban skuch'é. Hi friends, I'm Dr. Manuel Alvarado, neurosurgery of the San Juan de Dios Hospital in Caracas. At the moment, we have 30 children with different pathologies, severe problems, brain tumors, spine tumors, craniosynostosis, hydrocephalus, congenital pathologies of the spine, infections processes of shunts, and we need help so we can operate these 30 children in such great need. That's why we come to you to open your heart to help us to do this surgery in 30 children. Please remember, the smile of a healthy child will be your reward. Thank you very much. I nos ta pidi bo ku bo ta sinti liber, pues si bo kier hasi un donashon, el a sali, e aviso a sali, i si bo kier haña mas informashon, tuma kontakto ku mi i sigur lo mi por yuda bo i guia bo den esaki. Nos ta bai pa loke ta e situashon mundial, e situashon di finansas mundial i en bèrdat nos ta wak ku e situashon ariba nivel mundial esta birando hopi prekario, tin hopi situashonnan andando na e momentonan aki ku den un futuro serkano, mediano, e por afecta nos aki sigur na Aruba. P'esey ta importante cu nos ta trece sigur experto pa loke ta mundo financiero y cu ta haci tambe financial review pa Sra Studios, nos amigo Tim Gomez. Tim, danki pa ta cu nos awe. Y en berdad nos ta scucha, en berdad tur persona cu pasa riba e canal di finanzas ta scucha Diferente palabra, nos ta, nos ta, nos ta scucha manera e 30 year bonds, nos ta tende 10 year notes, nos ta tende oro, plata, nos ta tende tariff war, tin cantidad di cos pasando, pero mi kier pa bo por um, yuda nos comprende en berdad kico ta tumando lugar, kico a tuma lugar cu e crash grandi cu a tuma lugar na Wall Street. Sí. El ta, ta lo siguiente. Ora bo tin uh, uncertainty, ku nan hendenan no tin seguridad, vooral ora bo tin e uh, World Economic Slowdown, ke e ekonomianan den, den e mundu tur ta kuminsá bira mas slow i krimp in, menos Estados Unidos, menos Merka. Einan bo ta haña e preokupashon i pa hasié mas troubling, ya, ta e trade war, e guera komersial ku tin entre Merka ku China. Anto kiko. Bo ta sinti tem ku e trade war a ekstendé, kisas Donald Trump a kere ku lo por a bai rònt af esei An prome ku tempu of bo bo ta mirando ku e ta kanando e kurso? E ta kere ku e por hasi e short term. Si. Pero e mi opinion ta e chinesnan nan ta hasi e playing the long game. Ya nan ta ke un kos pa largo plaso i President Donald Trump ta mirando ku miras riba su reelekshon pa binti binti. Anto e ta kere e por force the issue. pa e haña un trade deal hopi lihé. Korekto. Ya, anto esei ta ta pone den un lus positivo. Ya. Kontra di konsehonan di su advisorsnan mas serkano, nan ta ta bis'é pa no inkrementá e tariffs. Anto manera el a wòrdu raportá den e Wall Street Journal di djaluna, e a bai kontra tur konseho. Anto bo tabatin e konsekuensia di esei. Ya, e konsekuensia ta ku bo tabatin e preshon riba e merkado, e preshon riba e bonds, bo tabatin e flight to safety, kapital tabata buska lugarnan safe pa hui, pa bai, durante e periodo di insertidumbre. Sí. Ya. Anto esei nos ta, no, esei nos por, nos por tuma nota di dje, pasobra nos ta mirando mesora eh, asina ku e merkado ta crash, ora nos ta wak Dow Jones den kora, S&P den kora, i, i den kora ku sifranan halto, Correcto. 300 punto, 400 punto, ta mostrando ku definitivamente tin un crash tumando lugar di e merkado. Ora ku e, ora ku nos ta mirando e numbernan ei baha, Tim, kiko ta pasando? Kiko ta pasando na e momentonan ei ora ku e numbernan ta bahando di e forma ei? Ken ta ganando plaka, ken ta perdiendo plaka i ki e ki konsekuensia esaki tin? Ja. Wel, ora e merkado subi of baha, e tradernan, the real traders, nan ta gana plaka. Sí, nan ta gana plaka den bahada of den subida. Nan bo tin gewoon, bo tin mester di un movement, bo tin mester di volatility. Ja. E fondonan di invershon, nan ta mas den capital preservation, pasobra nan ta tin un responsabilidat na nan account holders den nan fondonan. Kiko bo ta mane kiko a pasa ora e merkado a drop 700 punto? Ya, bo tabatin plaka ta ta sali di e stocks, anto ta ta drenta den safe haven instruments. Ya, i tambe dor ku ademas bo tabatin aserka ku e exchange rate di e moneda chines a bai mas ariba di shete pa un. Ya. Of bou di shete? No, el a bai pariba di shete. Ya. Anto Ku einan ku e ta devaluando einan. Devaluando. Exacto. Anto e argumento di President Trump ta ku nan ta ta manipulando nan currency. Pero semper, semper e e den e kaso aki di parti Donald Trump durante su kampaña esei tabata un di e señalamentonan ku e tabata hasi. Ku China tabata bezig ta manipulá e yuan. Sí, pero si bo ke bisa esei, ban bek den historia. Ban bek na aña 85. Si bo tende wak e videonan di Trump den aña 85, e tata bati riba e Haponesnan. Korekto. Ya, anto sinku aña despues el a bira Hapones ku Chines. Ya, awor ta e Chines so, ke men su historia den e ultimo 30 aña no a kambia. Ya, e no a update with the times. Pasobra den e ultimo 30, 40 aña bo e mundo a bira, bo ta tin globalization. I bo tin mas service industries i tur e manufacturing industries a sali di e paisnan industrialisa i bai na cheap labor countries. Ya. Ke men si bo wak Hapon awendia, Hapon no ta manu, they don't manufacture cheap items. Mane por ehempel un television no ta wordo manufactura mas na Hapon. Un VCR, DVD player, tur e cosnan cheap ey, nada. Nan gewoon tin high margin, high technical items. Ya. Si bo wak e economia di Alemania ta mescos. Pero obviamente e presidente di Merca no ta comprende esey. E ainda ta biba 30, 40 aña patras. Anto ora e cuminsa cu su retorica y cuminsa e guera, anto incrementa e guera, tur e inversionistanan nan ta panic. Anto ora nan panic, bo tin e fluho di placa ta sali di e stock market, anto nan ta bay den e safe haven instruments manera oro y bonds. Y awendia esun nobo ta bitcoin. Sí. Pues di e forma aki nan ta saca e inversion. for di e merkado bursátil, for di e stock market, ku a bira asina volátil na preis, unda ku bo por pèrdè biyones práktikamente den un ratu. Anto nan ta bai buska den e kaso aki un seguridat den oro, manera bo ta bisa bitcoins, i loke ta e treasury bondsnan i notes. Juist. So, nan ta bai parkeri nan. Pero ok, esei ta loke nos ta mira tuma lugá e siman aki. Nos por a skucha ku preokupashon ku eh, nan ta mirando ku nan ta bai den negative interest. E bonds nan ta bai negative, negative interest. Pero ba un rato na Europa. Nos ta mirando ku henter mundo finalmente ta konektá. Anto nos ta wak e e bahada ku Alemania komo pais industrialisá a tabata tin. Tòg pasa nos e influensia grandi ku Alemania aki tin den henter e region i kon el a bin ta influensiá Merka tambe. Sí. Wèl, si bo wak for di e ora bo tabatin e debakel finansiero na 2008, einan tur hende a realisá kon interkonektá e mundo finansiero ta. Pasobra nan a tuma e mortgage, mortgages na na Merka, hasi nan CDO's, collateralized debt instruments, anto nan a bende nan. Anto dor ku e merkado di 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 housing den e papel ei a crash na Merka, pero bo ta wak el a afektá Alemania, el a afektá Islandia, asta Islandia bo tin bankeronan a bai den prizon, el a afektá Noorwegen. Ke men einan so bo ta wak for di 2008 bo ta realisá nos Kon konektá realmente nos tur ta. Nos nos ta globalisá no solamente den manufacturing pero tambe den e parti finansiero. Ya. Si bo wak tambe den e bonds, foral e bonds e notes di dos aña na Na Europa, tur di nan tin un rendimiento negativo. Tur tur di nan. Kiemen, ku rendimiento negativo, nos ta papiando ku bo no ta haña interes, sino mas bien ta kosta bo plaka. Juist. Kiemen, si bo duna nan shen florin, aki dos aña bo ta haña bek 98 florin. Exacto. Ya. Anto esei ta pa e supposed security and stability. Exacto. Bo ta paga pa esei. Ya. I esei ta den full na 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 Europa ta asina. El a kuminsá ku Suiza ku Alemania. Pasobra esei ta e dos ekonomianan mas mas fuerte fuerte i ku mas konfiansa. Claro. Ya. I tiki tiki el a bai den full e Union Europeo. Ya. Awor bo ta wak tambe President Donald Trump e ta hamer semper riba e Federal Reserve Bank, ku ta e sentrale bank di di Merka. Anto e ta ta bisa nan e ta ta kier un half a percentage rate cut. Pero siman pasá, dos siman pasá, el a haña un quarter percent. Ke men e prime rate na Merka ta para na 2.25%. Pero si bo sigui cut, unda bo ta yega? Ke men einan tambe e ta bai negatif. Claro. I si bo wak e bonds di Merka ku China, bo ta wak e spread entre nan, e rendimiento entre e dosnan bonds ei, bo ta wak ku nan ta incrementando. Ke men ora hende ta bai buska mas return on investment, bo ta bai haña plaka tambe ku ta bai flow den e currency chines. Claro. Ke men esei automaticamente ta hasi e currency chines mas fuerte. No necesariamente e ta currency manipulation. Exacto, exacto. Ja? Ke men bo tin hopi factornan ku ta hunga huntu den e mercadonan ei. Awor nos ta mirando den e caso aki, e, o, pa nos splica berdad con e ta ramifica y bai ariba un nivel mundial, nos ta mira tanto India, Tailandia y New Zealand tur cortando interest rates. Kico ta motiva nan tem pa baha nan interest rates nan? Ja, kico ta, ta motiva nan? Esei ta ta un factor tambe ora bo tabatin e big crash di shete shen punto e otro dia. Kico ta incentiva un pais pa haci esei? Esei pa e hendenan sali for di e placa geparkeerd y pone produci. Paso si bo rendimiento den un bank account of a bond or a note ta asina chikito, manera kinan na Aruba mes. No bale la pena pa bo tin un spaarrekening. Claro. Paso despues di inflation and whatever, at the end of the year, bo tin menos placa. Wel, e paisnan aki, vooral India, despues di e reeleccion di Prome Minister Narendra Modi, nan ke stimula e economic growth. Ya. Y Modi a haci bon trabou den su primer periodo den India y awor ke sigui den su di dos periodo. Anto pa stimula economia y atrae inversionistanan, bo ta cut e rates. Claro. Ya, e ta, it's pure economics. Sí, exacto. Pure economics. Entonces nos ta mirando varios pais ganando den e caso aki, den e parti aki, y nos ta wak henter e situacion mundial aki ta tumando medidanan pa contraresta ta loke ta e instabilidad cu e mercado ta trece. Sí. Bo ta kere cu tur esaki ta debi na e tariff war cu Donald Trump a cuminsa cu China? Pasobra nos ta comprende cu nan tabata premira toch, Tim, tabata premira un recesion mundial, ma sin embargo esaki ta accelerando e pa yega na dje. Dus cu nos lo yega na dje ta sigur. Sí. E tariff war a accelera e inkrimping di e world economy. Ja, e ta gewoon accelera esey. Pasobra esey no ta un bijdrage positivo na e situacion mundial. No lubida cu compara cu 20 aña pasa, 20 aña pasa China tabata 10% of the world GDP. Awendia nan ta un tiki mas cu 20% di world GDP. Ke men si bo cuminsa un trade war cu China, esey lo tin un impacto basta Global. Grandi. Sí, basta grandi. Correcto. Ja? Y tambe bo ta wak no solamente esey na China, pero tambe na Alemania, cu ta e motor economico di Union Europea, einan tambe bo tin un inkrimping. Ja, e inkrimping ta biniendo un par di luna caba, pero den e ultimo reports, economic reports di Alemania, nos ta wak cu a wordo reporta cu ta tin un inkrimping di 1.5%. Correcto. Cu ta un inkrimping bastante respetabel. Sí. Nos ta bay awor, pues, televidentes, bo programa Al Caso, nos ta purba splica un tiki kico ta pasando ariba nivel mundial. Nos tin cu bin back pa loke ta petroleo, paso al fin y al cabo petroleo tambe ta un rol importante den tur economia mundial. Loke ta importante pa bisa cu tur loke ta tuma lugar eyfo na e momento di e perdidanan grandi cu e mercadonan tin, ta hendenan comun cu ta deposita nan cen den stock market ta haña perdida y ta perde capital. Nos ta bay ta puntrando te mas ariba e tema aki y con e ta hinca den otro. Ora nos ta bek, lo bay ley. E sidewall di bo tire tin hopi informacion valioso. Nos tin e ECE, cu ta e certificacion pa por circula of cu a ser fabrica pa por circula ariba careteranan na Europa. Otro importante sigur ta e US dot, e Department of Transportation, cu tambe tin e certificacionnan pa por circula ariba careteranan di Merca. Tayernan cu ta bin di China, esunnan di mas calidad ta wordo certifica cu e China Chamber of Commerce, cu ta e CCC mark, hopi importante. Banda di esey, nos tin informacion di e treadwear, e rapidez cu cual e tire ta bay gasta, y tambe e temperature ratings. Tur tire di GR ta temperature rating A, cu ta e temperatura mas halto cu e tire por soporta ariba nos caretera. Pa bo sa e diferencia entre un bon shock absorber y uno cu ya a gasta, esaki ta informacion fundamental pa mantene bo auto den bon condicion. Ora e shock absorber di bo auto gasta, ta hopi dificil pa mantene e rim y e tire den e posicion corecto y safe. E demostracion siguiente ta mustra un auto cori na 40 kilometer pa ora pasando riba un obstaculo di apenas 10 milimeter. Mesora e wiel di bo auto ta bai for di control y de forma ki limitando bo na core y brake bo auto den un forma safe. Corda semper pa check regularmente shocksnan di bo auto buscando leak di azeta of sushi acumula ariba nan cu lo indica ta ora pa cambia bo shocksnan. JR Auto Center ta ofrece shock absorber di e marcanan KYB. E-Power di alta calidad pa tur marca di auto, na prijsnan hopi solidario. Mira aki, bo a mira algo cu bo kier comparti cu comunidad? Un noticia positivo of un critica constructivo? Manda nos por video of portret na noticia@telearuba.aw of WhatsApp nos na 597 13 23. Tur material ta wordo gescreen prome cu nan wordo publica y nan ta keda anonimo. Nos ta sigui pues cu e tema interesante cu nos ta tratando cu nos colega Tim Gomez. En berdad e programa Al Caso a bay completamente pa loke ta Financial Review pa nos comprende un tiki ki ta tumando lugar den momentonan aki pasobra nos sa cu e crisis tumando lugar na Wall Street por tin un efecto, por no, lo bay tin un efecto finalmente na tur economianan di mundo, incluyendo a nos aki na Aruba. Prome cu nos sigui, sin embargo, nos kier bay un rato cu Swanson. Akinan nos ta bay wak, por ehempel, e suplemento Bone Essential. Por cierto, tur suplemento di Swanson ta obtenibel na Botica Aloe, Botica Paradera y Botica Santa Ana na Noord. Nos sa ku hende muhé segun ku e añanan ku sa bin bati na na porta di nos tur, hende muhé mas tantu ta kuminsá pèrdè kalsio i òf ta laga di traha kalsio i esaki sigur por trese kuné un kondishon di osteoporosis ku por bira un situashon hopi fastioso, bo wesonan por kibra fásilmente. Bone Essentials di Swanson ta yuda bo kombatí esaki. Bo tin bo por buska mas informashon ariba kada un di e suplementonan aki ariba internet. Meskos nos tin tambe magnesium citrate pa loke ta fortalecimento di bo muskulonan i bo wesonan tambe magnesium ta importante. Suplementá salud, suplementá bo sistema inmunológiko, suplementá bo kurpa pa por tin e mineralnan nesesario pa e por regenerá su mes. Esei ta e motibu ku ta bebe suplemento. Asina ta ku mi ta invitá bo, Swanson en bèrdat ta botá riba un preis ekselente, no laga di us'é, un biaha mas Aloe, Paradera i Santa Ana. Nos ta bin bèk na na nos e tema ku nos ta tratando, nos ta wak ku petroleo tambe ta parti di henter e situacion aki, pero mi no kier laga di felicita den e caso aki gobierno di Aruba, unda cu manera nos a bisa den varios otro programa, nos tin un gobierno di coreccion. Nos tin un gobierno di coreccion pasobra nos a conoce signatura cu a bay den un extremo y unda cu tur nos balornan práktikamente a bruha i ta den e kondishonnan prekario i den ekstremo. Pues e gobièrnu ku nos tin na e momento, e signatura ku nos ta tin na e momentonan aki ta unu di korekshon i esaki ta e pa loke tabata e e BBB plus aki, loke ta nos rating ku nan a wòrdu haña awor aki, a wòrdu kambiá, el a wòrdu kambiá for di triple B plus negative i nos ta bek na triple B plus positive. Esei ta hopi importante pasobra ta mustrando kada un di nos aki na Aruba ku bèrdat ta wòrdu trahá ariba finansas di e pais i ku poko poko ta mehorando e situashon. Pabien ta bai na gobièrnu, en espesial pa nos minister di finansas Xiomara Maduro. I manera semper nos ta bisa nos ta semper pendiente pa wak e selfienan. Pero en fin, ban ku tem mesora, tem pasa pasa nos un rato prome ku nos bin bek Aruba e situashon petrolero, kon esaki tambe ta hungando un ròl den momentonan aki. Wel, e mundo petrolero a kambia masha hopi, foral despues ku e shale oil a bin na gran kantidat. Ya, bo ta wak ku Saudi Arabia no solamente ta nan ta disidí e preis, paso loke ta pasando awor si tabata 20 aña pasá, ya e preis di petroleo tabata ta Ta predesibel unda unda ku e lo bai. Mas di shen dòler, mas di shen dòler, ya. I ya tambe nos tabata kombersando par di minüt pasá di e reseshon global, ya, i asta e senior energy analyst pa Reuters el a saka un artíkulo e siman aki. ku a bisa ku probablemente e mundo ta den un reseshon global kaba, ya, probably, ya, e no, ya. Anto esei ta no ta notisianan positivo pa e mundo petrolero. Pasobra si bo tin un inkrimping di bo ekonomia, ya bo ta haña ménos konsumo di petroleo i su derivadonan. Ya. I bo ta bin aserka e trade wars, ya. Bo ta bin aserka e shale oil ku bo tin mas i mas produkshon, asta Canada, promé nos no tabata skucha di Canada, awor nan ta bisa Canada kasi a werk af su inventory ku tabatin, ya. Pero ainda nan ta wak i proyektá ku tin mas supply ku demand. Ya. Ke men pa e konsumidor nos ta den un momentonan favorabel pa nos. I manera a wòrdu menshoná vários biaha den e Financial Review by Ross Studios ku nos ta wak e preisnan di petroleo entre sinkuenta ku sesenta dòler pa barí. E energianan alternativo, den e kaso aki koriente, autonan di koriente ta hungando un ròl importante pa pa mustra ku e futuro ta bayendo den un direkshon i esaki ta trese e influensia riba e preis di petroleo. Sí, e no t'ei ainda. E alternative energies i tambe e energy efficiency. Sí, claro. Por ehempel led lighting, bo air conditioning na Aruba mes por ehempel hende por wak e airco unit tradicional en comparacion cu e inverter units. Inverter units. Ya, enton einan bo ta wak, bo ta haci e mesun cantidad di cooling pero bo ta consumi menos electricidad ke men, ya, tambe web ta menos fuel oil nan tin mester. Un pregunta cu bo a haci den e prome parti, Tim, tabata Ora ku nos ta wak e numbernan ei grandi kai na Wall Street, nos ta wak e Dow Jones por baha doshen punto, kuatroshen punto, sheteshen punto. Kiko ta tumando lugar ei den nan? Nos ta komprondé preis ta bahando di tur e stocksnan. Enton tur e hende, tur e siudadanonan averahe, pasobra na Merka hopi hende ta partisipá den stock market. Diferente Na hopi otro paisnan, nos ta comprende por ehempel na Hulanda mes, nan ke bai cobra belasting si bo si bo bo savings ta halto. Nan kier pa bo en berdad saca bo placa di bo savings y cuminsa us invertié en bes di tin placa para. Tin un situacion mundial awor aki cu ta mustrando cu hopi placa ta para y mas bien nan ke bai den e interesnan negativo. Ta bai kosta bo plaka, bo seguridat ku bo ke ta bai kosta bo plaka. Pero pasa nos un tiki tòg kon esei por afektá nos. Kon aki na Aruba nos nos por bai sinti efekto di un kaida grandi manera e crash di ku a kaba di tuma lugar siman aki. Nos tin ku bai bèk den historia promé, ban na e presidensia di Ronald Reagan. Ya. Ora Ronald Reagan a bira presidente e tabata su un di nan ku a duna un big economic push na Merka. I den e economic push ei un di e kosnan ku Ronald Reagan a bin kuné tabata e 401k. Ya. Ke men e tabata un incentive pa hende invertí nan plaka den un 401k o un IRA Roth unda bo Capital gains tax tabata zero of deferred y deferred y hopi menos. Ke men e tabata favorabel pa bo spaar pa bo pensioen den un 401k. Ya, anto tambe bo tabata wak e e sindicatonan den mediadonan ochenta a bira hopi mas zwak. Ke men e e pensioen ku tabata wòrdu ofresí Ora bo traha na un American Airlines o General Motors o Ford a bira hopi hopi menos, no ta ta tin e crecimiento y hende a opta pa nan mes tuma nan placa pone den un 401k. Den e 401k mayoria, mas di 90% di e placa cu ta den un 401k ta den stocks. Exacto. Ya, e ta den stocks. Anto p'esey pa nos na Aruba E ta hopi importante kiko ta pasando ku esei. Pasobra si bo tin un amerikano. Esei ta futuro di kada un di e individuonan, no? Juist. Anto ke men si nan haya golpi den nan 401k, ban bisa den e dia ei, esun dia ei ku e market a crash. Bon, 2008. Masha hopi hende a haña sla den nan 401k. Pero e handjevol mensen ku ta den e FANG stocks, e doñonan, manera Bezos ku doñonan, den e dia ei nan so a pèrdè $17 billion, 17 mil mion di dòler. Ya? Un dia. Ke men tur e turistanan ku ta bin kinan, si nan wak nan plaka disappear, gewoon go up in smoke. Bai den huma, si. Up in smoke. Ke men nan ta sinti nan futuro a desaparesé. Ke men nan tin ku kremenchá i nan tin ku pone mas plaka den nan 401k pa nan catch up, pa nan tin e nest egg ku nan tin mester para pa nan penshun. Sí, korekto. Ya? I unda bo ta kòrta promé? Den bo discretionary funds. Esei ta kumpramentu di paña, luho, biahamentu. Biahamentu. Esei ta sigur ta bai afektá nos direktamente. Anto den biahamentu, guess where we fall? Sí, eksakto. Den biahamentu. Ke men esei por tin un efekto ku nos tin ménos turista ku lo bin serka nos. Pero por ehèmpel, e tur e penshonadonan ei ku ta rekurí na 401k unda ku nan plaka ta wòrdu invertí den stocks, nan tin kontrol pa sali den e kaso aki ora tin un crash grandi manera ku a tuma lugar e siman aki? Hopi di nan por? Nan por, pero si bo saka bo plaka di 401k, E ta kosta bo. E ta kosta bo hopi plaka. Sí, korekto. E ta kosta bo hopi plaka. Pasobra bo ta kibrando un kontrakt. Juist. Anto bo tin hendenan, ya, den e historia resien, nos ta wak semper e merkado, si bo ride it out, e ta bai bek. E por subi. E por subi, pero lo bin e dia tambe ku e no ta subi. Ya, e tur kos ta un risiko. En bèrdat nos ta kòrda e loke tabata e reseshon di 2008 te, nos por a tuma nota di bèrdat kompanianan òf den e kaso aki 401k di hopi skolnan, di hopi maestronan praktikamente a wipe out. Na 2008 ku maestronan ku ta yega na edat di penshun no tin nada mas. Juist. Asta bo tin e penshun fond mas grandi na Merka, CalPERS, California Public Employee Retirement System. Nan a kòrta nan payout na e penshonadonan. Tur hende a haña un haircut. Ya, pasobra nan a pèrdè plaka, no tabatin rendement, no tabatin e coverage ku tabatin mester. Ya, kiko a pasa? Nan mester a. Un situashon bèrdat tin biniendo bèk pa keda aki na Aruba. Nos por a tuma nota e siman aki tambe, ya ke esaki ta, ya ke e programa aki ta trata di e siman aki. Nos por a tuma nota ariba loke ata, den e kaso aki loke ta e direkshon di ata ta hañando komo feedback di turismo. Nos sa ku nos a trata e tema ei vários biaha den e programa ku nos ta birando kada bes mas karo. I en bèrdat nos nos no por tapa solo ku un dede i nos ta mirando ku e efekto di esaki no solamente no solamente den stimulá pa loke ta e tarifanan, e guera di tarifanan ku tin entre Merka ku China, pero tambe pa aksènsnan ku nos a subi i den mi opinion ariba un área ekiboká. Anto esei si si bo ta dal e si bo ta dal e turista direktamente den su leisure Mi ta kere ya caba bo ta ofende, den su vakantie bo ta cuminsa ofendele. Anto finalmente esey por contribui den e mundo comunica aki pa trece e remarcanan negativo cu nan ta hañando. Con abo ta kere berdad e por sigui mirando tempo cu ta anunciando y anticipando un recesion mundial dilanti porta? Ya, e ta un reto hopi dificil. Especialmente pa e gobierno, pasobra nan tin e E ta mustra mas un, nos ta den un lose-lose. Sí. Kedando y no Ya, treciendo e feit, cambio. Sí. e feit ta, nos tin un debe grandi, Sí. ku nos tin ku atendé ku. Exacto. Sí, nos E por kore feit, p'e. e feit ta, interes so ta 230 mion pa aña. Esei ta un feit. Ya. Kon un gobierno por sali di esei? Dor di hisa taxes i trata di generá desaroyo ekonómiko. Ya, anto bo ta wak e gobierno aki ta trahando riba tur dos. Ya, paso impuestonan a subi, ya, i nan ta tratando di hasi un desaroyo ekonómiko. Pero, Pero nan mester tin kuidou. Sí, pero den ora ku nos ta mirando e vosnan ku a lanta den merkado den momentonan aki, asosiashon di komersiantenan, manera hustifiká. ta señalá e kambionan grandi ku no solamente bo ta den un situashon di den e kaso aki di resesivo, bo ta un bo ta den un situashon di paga debe, pero loke bo ta hasi ta enkaresé loke ta e e kosto di hasi negoshi di kada komersiante ora bo ke a inkorporá e BBO BAZV den e preis. Anto mi no sa kua ta e motibu, bèrdat e hustifikashonnan e hustifikashonnan ku ta wòrdu duna mi ta kere nos ta pèrdè tempu ta realmente wak pabien ku loke ta e kambio di e triple B negative na positive esei ta algu positivo. Pero ku nos ta gasta tempu i keda drai rònt ariba un tema unda ku sigur ta tresiendo un molèster na e makinaria ku ta duna empleo na na Aruba, anto mi ta kere mester rethink i kisas duna oido na tur e personanan aki. Ami ta haña ku na Aruba nos tin biaha nos tin diskushonnan ku ta tin bia ta dura añanan ku ta waste of time. Sí. Mane e tal famoso brandstofclausule. Nan a zeur kuné riba radio añanan, añanan den añanan fo. El a desaper di e factuur, pero kiko a cambia? Nada. E ta ei somehow or other. E meskos ku e BBO. Ken ta paga p'e, ken no ta paga p'e. At the end of the day, e cliente ta paga p'e. Exacto. Ya? Bo por draai rond, bo por argumentá, bo por bin ku tur sorto di ehemplo ku aki aya, pero na final di dia ta e cliente ta paga p'e. Ya? Ami ta kere ku e gobierno i tur hende mester tuma un posishon mas pragmátiko i mas práktis, ya, i gewoon hasié manera mester ta. Korekto. Ya? I pa mi personalmente, gewoon laga e riba e resibo, pero no laga algun si, algun no. Exacto. Ya? Tur Gewoon meskos. tur hende pone asina i di un operational point of view, e lo ta hopi mas fácil, especialmente pa e comerciantenan cu tin hopi producto. Si Claro. bo tin 10,000 of 50,000 producto, pa bo sinta paga hende pa tek in, tek in, ya, perdemento di tempo. Exacto, en berdad ta asina. Te mi kier a gradeci bo pa bo tempo bini y splica nos tur esaki, gradiciendo bo pa bo cooperacion tambe cu nos aki na Raw Studios. Tur esta na cas, si bo kier wak e programa aki di nobo, mi ta invita bo bay riba YouTube, skibi Al Caso pega na otro, subscribe na loke ta nos plataforma y tur programa lo bin sea riba bo desktop, sea riba bo celular, unda bo por wak e bek of kisas compartié cu un ser kerí. Den e caso aki nos tin un coleccion privá. E intencion tambe ta pa haci un invitacion na tur e artistanan di Aruba cu nos ta nos ta willing pa por expone nan arte y si tin un parti di charla rond di esaki, nos ta willing pa comparti esaki. Esaki ta e obranan di e pintor venezolano Antonio Pietri, e ta di un coleccion priva y den e caso aki ta e tabata un pintor, e tabata un pintor cu muri hopi aña pasa di hopi renombre na Venezuela. Esaki ta dos di su di su cuadronan cu ta pertenece na un coleccion priva. Mi kier gradici bo pa tabata cu nos e ora aki, invitando bo pa otro programa di Al Caso den otro oportunidad. Te otro biaha, cu Dios kere. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba artifisial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instalá tur e stadionnan olímpiko na Beijing. E kalidat aki ta optenibel aki na Aruba, ofresí pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerba segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura Ku solamente yerbe por duna bo instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yerbe artifisial ta na JR Auto Center. Swanson ta e importador mas grandi di produktonan natural na Merka. E ta importá pa 90% pa tur e markanan ku bo ta haña na Merka. Awe nos tin nos mesun marka Swanson na Aruba. Swanson ta garantisá bo e produktonan di kalidat kaminda mi por bisa bo una bes bo prob'el bo ta ripará e diferensia ku otro markanan. Nos ta ofresé bo den Swanson e coconut oil ku ta spesialmente pa hende ku ta lubidá hopi. Tambe pa e hendenan mas di edat 60 bai ariba nos tin nan e PQQ i Ubiquinol ku ta un produkto ku mi ta garantisá bo ku bo ta bin bèk manera ku bo tabata un par di aña pasá. Akinan mi tin tres produkto di Swanson kaminda ku hendenan ku tin bida drùk, bo tin hopi tenshon, hopi strès, Mi ta ofresé bo tres produktonan aki te Ashawanda, B-Complex i Saint John Church. Usa Swanson i lo bo ripará e diferensia ku otronan.